How would you say I can't take it anymore? I can't take it anymore. You say je n'en peux plus. Je n'en peux plus. But then the particle ne or an apostrophe is often, if not always, skipped in French. So it goes from je n'en peux plus to j'en peux plus. J'en peux plus. J'en peux plus. Not j'en. I hear a lot of English-speaking people say j'en. J'en peux plus. Peux plus. And not plus, it's plus. Ou, u. Right? So, one more time. I can't take it anymore. Je n'en peux plus. J'en peux plus. J'en peux plus. How do you say I didn't know? I did not know. You say je ne savais pas. Je ne savais pas. So same as the first video, the particle ne is often skipped. So it goes from je ne savais pas to je savais pas. Je savais pas. One more time. Je savais pas. How do you say if I only knew? If I only knew. You would say si seulement j'avais su. Si seulement j'avais su. Right? Seulement means only. So, if I only knew, si seulement j'avais su. Si seulement j'avais su. Si seulement j'avais su. Say it faster, like, si seulement j'avais su. How do you say I should have known? I should have known. You say j'aurais dû savoir. J'aurais dû savoir. J'aurais dû savoir. J'aurais dû savoir. One more time faster. J'aurais dû savoir. J'aurais dû savoir. How do you say I really want to know? I really want to know. You would say je veux vraiment savoir. Je veux vraiment savoir. Or you can say j'ai vraiment envie de savoir. Vraiment means really, right? So that's the most common translation for really. Vraiment. Je veux vraiment savoir. Or, j'ai vraiment envie de savoir. Je veux vraiment savoir. J'ai vraiment envie de savoir.